إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Trwa dernie kiksoz ki vinn avek nou dan doua, ser frer. Me avan nou pran li, kouma sak fwa, nou rapel noumem, nou bizin konn ki ena alaryer de sa doua ki mo pe fer pou sa zanfan la, afin ki mo konpran e mo demann li avek konviksion. Kone, mo pa konn enn kiksoz, kouma ou atann ki mo pou demann ou sa avek konviksion? Kouma ou atann mo fer sa? Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, malgre li konn tou kiksoz, kan li ti demann Jibril alayhi salam, be sa bann dimoun la ki pe demande, li dir, "O Allah, zot pe demann twa Jannah." Li dir, "Be eski zot inn deza trouv Jannah?" Jibril alayhi salam dir li, "Non." Li dir, "Be si zot ti trouv li," li dir, "zot pou demann twa li avek plis anvergir." Vedir sa kestion trouve pa trouve la, li fer enn lefe lor enn personn kan li demann enn kiksoz. Lefet de nou pa pou trouve, se nou iman ki, se nou krwayans, nou konviksion dan parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki fer nou kone sa kiksoz la existe. Dan hadith raporte par Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan fini fer fajar, li fer so bann tasbih, li vire, li get so bann konpagnon. Answit, li dir zot, kisannla parmi zot finn fer enn rev? Vedir, li interpret pou zot sa rev la. Me enn gramatin, kan linn demande, personn pa'nn reponn. Lerla li dir, "Mwa, mo'nn fer enn rev." Li dir, "Mo'nn reve ki Jibril alayhi salam ek Mikail alayhi salam finn pran mwa." Ofet, se enn long hadith. Se ladan ki dekrir nou bann pinision ki pase dan kabar. Rev la kouma li ete, e rev enn profet se wahi. Jibril alayhi salam pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer li temwagn tou bann pinision ki pe pase dan lemond barzakh, dan kabar. Li fer li temwagn tou. Kouma fer sa? Vedir li pase, li trouv enn dimoun pe gagn sa pinision la, li demande ki linn fer, ziska alafin, Jibril alayhi salam dir li, sa dimoun ki to'nn trouv pe gagn tel, tel pinision la, linn fer sa. Sa dimoun ki to'nn trouv fer tel, tel pinision la, linn fer tel aksion. Li ale koumsa. Alafin, vedir avan bann la explik li, dan pe marse, li trouv enn gran personn aze, ena bann zanfan otour li, bann zanfan. Li demande, "Sa kisannla sa?" Jibril alayhi salam parey, dir li, "Kontigne, kontigne." Li kontigne, li ale. Alafin, kan Jibril alayhi salam explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tou sa ki linn trouve dan sa vwayaz la, li dir, "Kanta sa gran personn ki to trouve la, vedir aze la," li dir li, "Sa se Ibrahim alayhi salam. Kanta sa bann zanfan ki to'nn trouve otour de li la, se tou bann zanfan mizilman ki'nn mor avan laz de piberte." Vedir enn zanfan kan finn mor avan laz piberte, kisannla pran li sou laresponsabilite? Se Ibrahim alayhi salam ki pran li, frer. Se Ibrahim. Si ou ena enn zanfan ki'nn mor la, avan li atenn laz piberte, kone la nou pe koze la, li sou responsabilite Ibrahim alayhi salam la. Ki ou le plis ki sa? Dan lepok parey, ki ou swazir? Ou zanfan sou responsabilite oubien responsabilite Ibrahim alayhi salam? Dir li, kifer nou pe dir sa? Retourn avek nou doua aster. Apre avwar ki nou finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot balans de bonn aksion vinn lour, nou dir, "Wa alhiqhu bi salihil mu'minin." O Allah, sa zanfan la, fer li zwenn bann bon dimoun. Salih. Salih vedir bann vertie. Se sa ki nou dir, as-salihin, al-mu'minin, vedir bann krwayan, an dot mo pe fer li, nou pe dimann Allah subhanahu wa ta'ala, pou dan so kabar, sa zanfan la, kan li pou transfer, li pou al dan lemond barzakh, fer li zwenn sa bann dimoun la. E sa nou ti pas lor la, nou revini. Enn personn kan li desede, tou so bann fami ki bon, ki'nn desede avan li, ki'nn mor avan li, bannla vinn zwenn li. Bannla vinn zwenn li. Zot pran nouvel intel, intel ki manier. Donk, dwa ki nou fer pou sa zanfan la, o Allah, fer li zwenn sa bann dimoun la. Answit, nou dir, "Waj'alhu fi kafalati Ibrahim." O Allah, fer li vinn sou responsabilite Ibrahim alayhis salam. Ser frer, dan din Islam, ena enn aksion ki apel tarziya. Tarziya se kwa? Se enn dimoun kan finn ena enn lamor kot li, ou dir li bann parol, ou fer bann aksion ki donn li rekonfor. Sa apel sa tarziya. Pena okenn parol spesifik ki vinn depi hadith pou ou dir enn dimoun dan enn moman parey. Kifer? Parski din Islam, li les li open. Lor sak pei ki pou ena, lor sak tribi ki pou ena, sakenn dan so fason, li kapav rekonfort enn dimoun. An dot mo, demin ena enn paran ki so zanfan inn mor. Nou, nou pe zis dir sa, li fasil. Me pou sa papa la, e sirtou pou sa mama la, li difisil sa, frer. Parski kouma nou dir, pandan 9 mwa, li'nn gard sa zanfan la dan so vant, avek so douler, avek tou, zanfan la fer enn semenn lor later, zanfan la ale. Zanfan la fer 2 an, 3 an lor later, zanfan la ale. Pou enn paran, li difisil. Me dan sa moman la, kouma nou fek dir la, ou rapel li par lord Allah. To kone nou pe koze la, to kone to zanfan la, li'nn zwenn Ibrahim alayhis salam. Li finn zwenn enn profet la, li. To zanfan sa ler la, li'nn fini zwenn enn profet parmi bann profet. Ki li plis ki sa? E get ki profet ankor, Ibrahim alayhis salam. Sa se bann parol ki ou rekonfort enn paran dan moman ki li'nn perdi so zanfan. Se pou sa ki dan dwa la nou dir, "Waj'alhu fi kafalati Ibrahim." O Allah, fer li vinn sou laresponsabilite de Ibrahim alayhis salam. E dernie bout ki nou dir dan dwa la, se nou dir, "Waqihi bi rahmatika azabal jahim." La se enn lakle vini aster. Waqihi. Wiqaya vedir proteze. Bi rahmatika, par to pitie, min azabil jahim, kont pinision lanfer. Be nou tou nou kone sa zanfan la, par lord Allah, par lord Allah, li pe vinn enn protekter pou so paran. Be li, kouma li pou rant dan lanfer? Be kifer nou bizin dir sa bout la? Dan din Islam, ser frer, ena enn kalite ki zot tou et demande pou ena sa. Sa kalite la, se enn de bann pli gran kalite ki pou fer enn dimoun res inb lor later. Se kwa? Se ki li pa donn limem lasirans ki enn abitan Jannat. Zame fer sa. Ou enn imam, ou enn moutawalli, ou'nn al fer Hajj, ou'nn al fer Oumra, et sir, ou pankor sir ou gagn Jannat la. Ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek so bann konpagnon, li dir zot koumsa, dan axirat, kan pou rann kont, ena enn plas elve. Samem ki apel maqam mahmouda. Maqam vedir enn plas kot enn dimoun debout. Nou pa dir maqam Ibrahim. Kifer nou apel li maqam Ibrahim? Parski se enn plas ki Ibrahim alayhis salam, parmi bann plas ki li'nn debout pou aranz Kaaba. Ou kone, pa enn sel plas li'nn debout. Li pa kapav debout enn sel plas, li aranz enn gro kare. Me selman enn parmi bann plas ki li'nn debout. Maqam, se enn plas kot debout sa. Mahmoud, hamd vedir eloz. Mahmoud vedir enn plas ki enn sel li ki gagn, ena loner ki vinn lor la. Enn plas ki ou res flat li sa. Sa plas la, pena okenn dout, li pou Leprofet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn dout ladan. Ok? Laprev ki montre nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem bann lezot profet kone li avan zot, se kan li finn fer Miraj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sort Makka, li al Palestinn. Laba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam debout kom imam, li fer de rakat. Alaryer li, tou profet ki'nn vinn lor later. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti fer Miraj, kan li'nn sort Makka, li al Palestinn, li debout kom imam. Alaryer li, tou profet ki'nn vinn lor later. Vedir pli gran de tou bann imam, kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, li dir nou, li dir avek so bann konpagnon, demann Allah dwa pou mo gagn sa plas la. Ya Rasoulillah, be pou ou mem sa. Pou ou sa, personn pa pou kapav pran sa. Me selman, imilite dan li ki li dir nou, demann Allah dwa pou mo gagn sa. Apar li, kisa ki pou al lor la? Kisannla pou kapav debout dan enn plas koumsa pou fer intersesion pou lezot? Zis pou li sa, frer. Se pou sa, dan dwa ki nou fer apre azan, ki nou dir, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد، آت محمد، donn Muhammad الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. E fer li al dan sa plas la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kouma, selwi ki demann sa dwa la pou mwa, mo pou intersed pou li zour Qiyama. Ya Rasoulillah, be deza pou twa sa. Me selman imilite ki ena dan li, li ankor pe dir nou, li ankor pe dir nou demande. Deziem, enn sahaba mor. Enn sahaba mor. Kisannla ki ou panse pou fer so namaz zanaza la? Se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E kan Profet fer dwa, Allah aksepte, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam letan vinn get li, li tann enn madam, enn sahabiya, li dir avek, li dir li pe koze koumsa, لقد أكرمك الله. Li dir li, Allah inn onor twa, twa. Li dir li pe dir enn fraz koumsa. Kifer? Parski li'nn mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor la, vedir li finn gagn enn loner ki Leprofet pou fer so namaz zanaza la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deryer madam la. Li dir li koumsa, ما أدراك أن الله قد أكرمه. Ki kiksoz fer twa kone ki Allah inn onor li? Madam la gagn sok. Li dir, me ki kiksoz fer twa dir sa? Ki Allah inn onor li kan li'nn mor la? Kone ki Leprofet dir, frer? Li dir, والذي نفسي بيده. Li dir, mo fer serman lor nom selwi ki mo lavi dan so lame. وأنا رسول الله, mwa le mesaze d'Allah. Mo pa kone si li pou al dan Jannat oubien dan lanfer. Subhanallah, pa enn sahaba sa? Sahaba pou al dan lanfer, frer? Dan nou krwayans, pa gagn drwa ena sa. Sahaba inn fer erer, ena sahaba inn fer pese. Me selman nou pa gagn drwa pou enn segonn panse ki zot pou al dan lanfer. Parski sa bann erer, pese ki zot inn fer la, se pou vinn kom lexanp pou nou sa. Sa madam ki vini dir, ya Rasoulillah, mo'nn komet zina. Pa enn sahabiya sa? Enn sahabiya. Aplik lalwa lor li, lapid li deswit, apre kelke tan. Me selman, sa tawba ki li'nn fer la, fini pirifie li. Sahaba fer erer, frer. Me selman li reste ki sa tit ki zot inn gagne kom sahaba la, li kouver tou zot erer ki zot inn fer. Li kouver tou zot erer. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn get dan leker bann dimoun. Inn trouv leker bann sahaba pli pir, li'nn swazir zot pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Allah ki'nn swazir zot sa, frer. Parfwa nou va dir, ayo, si mo ti viv lepok Leprofet, zame Allah ti pou swazir nou. Allah ki'nn swazir sa bann la pou akonpagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa enn ti swa sa. Se pou sa, kanmem konbien erer zot fer, zot pou reste zot sahaba, frer. Reste zot sahaba. Donk, zame sa, pa panse enn sahaba pou al dan lanfer. Me malgre sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, pa amenn 100 %. Ou dire, li dir nou, res ek labalans. Res ek labalans. Ki kalite li'nn explik sa so bann konpagnon, ki Abu Bakr radiyallahu anhu. Li apel Abu Bakr. Abu Bakr radiyallahu anhu, se li, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam malad, li avans rido kot li, li dir bannla, dir li debout imam. Enn dign ranplasan di Profet sallallahu alayhi wa sallam kom imam. Sa Abu Bakr, frer. Abu Bakr radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn tap so laport. E wi, li dir li, Allah inn dir mwa pran twa pou fer hijra. Li dir, ya Rasoulillah, Allah inn dir sa, vedir Allah inn sit mo nom? Li dir li wi, li plore. Sa kalite personn la, ser frer, lor lili lamor, li pe plore. Abu Bakr radiyallahu anhu. Kan bann sahaba dir li, twa ou Abu Bakr, twa to pe plore, kone ki li dir? Li dir, mo pa pe plore la kouma mo pe kit dunya. Li dir, mo pe plore pou sa long vwayaz ki mo ena la ziska axirat, vedir dan so kabar. Li dir, me selman, mo pe amenn tigit bonn aksion avek mwa. Subhanallah. O Abu Bakr, twa to pe dir to pe amenn tigit bonn aksion? Twa, premie ki'nn aksepte Lislam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apre so madam. To pe dir to pe amenn tigit bonn aksion? Kot nou ete azordi, frer? Ou kone dan komie plas Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li kone li enn garanti Jannah? Me eski li'nn servi sa? Li pa servi sa, frer. Li pa servi sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor montagn Uhud, akonpagne de Abu Bakr, de Umar, de Uthman radiyallahu anhum. Ou montagn Uhud tranble. Li dir li, "O Uhud, res ferm. Sertennman lor twa ena zis enn profet, ena enn veridik, avek ena de shahid." Sela kan Umar avek Uthman tann sa, zot fini kone enn zour bann la pou touy zot. Parski dir zot, zot pou shahid. Dan sa hadith la, zot fini kone la. Me selman Leprofet ki dir li, enn veridik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, net debout, li dir koumsa, 10 parmi mo bann konpagnon garanti Jannah. Premie nom li site, kisannla? Abu Bakr radiyallahu anhu. Kote komie fwa li'nn tann dir enn abitan Jannat? Me selman malgre sa, kan li pe mor, ki arive? Kote komie fwa Profet inn dir mo dan Jannat, mwa? Ale gete zot ki zot fer, ser. Non, non. Sa pa li sa. Zot amenn labalans, frer. Se pou sa, malgre ki nou'nn demann pou sa zanfan la ek so paran tou sa dwa la, lafin la se kwa? Pa egzazere selman. Pa egzazere selman. O Allah, protez li kont pinision lanfer. Vedir, fer nou gard nou kalm malgre sa, wi, non. Parski nou din, li pa enn din egzazerasion. Pa egzazere. Sa mo kone sa abitan Jannat sa. Vre? Twa ki desid sa? Dernie hadith pou nou termine pou azordi, ser frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan lepok Bani Israil, ti ena de kamarad. Enn la touletan li fer tou so namaz, touletan li rapel lot la, "E, nou ale, e, bouze, e, sanze, arete." Touletan li res fer sa. Ziska enn zour, enn zour, enn zour, li al rate, li al dir so kamarad, "Twa fini twa, Allah pa pardonn twa." Samem tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone zour Qiyama, li pou dir avek sa kamarad la, "Ki to ete twa pou to kone mo pa pou pardonn li?" Li dir li koumsa, "Azordi mo pardonn li e se twa ki mo met dan lanfer." Hadith otantik, frer. Sitan li al tro konvinki lor li, li fer bon, e li al tro konvinki lor lot la, sa ki pe fer pa. Frer, tiket Jannat, lanfer pa trouv dan nou lame sa. Pa fer sa erer la zame. Dir, mo espere Allah met li dan Jannat. Dir, mo espere Allah pa met li dan lanfer. Sa ki nou bizin. Ou kapav trouv enn dimoun ki kalite move, zame ou panse ki se enn abitan lanfer, frer. Ou kapav trouv enn dimoun kalite bon, mo pa konn li exsepte bon. Me zame pa dir enn abitan Jannat. Pa nou ki desid sa, Allah ki desid sa. Pa nou ki desid sa. Se pou sa, mem pou sa zanfan la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn nou rapel. Demann Allah dwa pou protez li kont pinision lanfer, zis pou nou pa egzazere lor enn dimoun. E inshallah, lindi, ser frer, nou terminn li, kan nou pe dir nou terminn li, vedir nou pou koz lor bann plas ki nou met enn janaza, kan nou pou debout pou fer namaz janaza, e prepar nou, inshallah, pou lot vandredi, nou pou koumans avek dwa Qunut. Nou pou koumans avek dwa Qunut, vedir bann dwa ki nou lir kan nou fer namaz, kan nou fer namaz witr. San okenn dout, mo pa'nn bliye zot, ki dan lot wikenn pou vini, bann moman, bann ler ki zot bizin resit dwa namaz janaza, e kouma nou dir, ser frer, linportans se kwa? Se ki demin kan nou debout dan namaz janaza, nou bann pros fami, Nou fer dua la avek tout konpreansion, tout sinserite, e mem si demin ou vinn demann pou fer namaz zanaza ou fami, e inshallah nou donn ou, parski nou kone vreman ou konn dua la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.